Nyob zoo, hnub no peb ua noj, hnub no peb ua xeem xuam noj na, leej twg tuaj peb noj ua ke na, tuaj peb noj ua ke. No yog tias zaub thiab qe thiab xeem xuam. Ntawm no ces kuj yog lauj kaub hau tab tom hau. Ub, qab kawg nkaus na, ntxim qab tshaj plaws li os. No tab tom hau, ntxim qab kawg li os. Cov ntawm no ces yog cov ko taw qaib xub los tej sib xyaw. Tus no yog Nav Loob. Ntawm no ces tab tom nchuav kiag no rau hauv ces yog cov dab tsi no, ciaj xeem xuam no na. Kho siab kawg li, zoo nkauj, pais phoob kas thiab, ua noj pais phoob kas. Qab kawg, nej puas tau noj cov no dua? Cov ntawm no yog cov thij tias tsis rau cov niag kua txob Suav na, ces no tsis rau yom, ces hau li no xwb. Cov ntawm no los kuj yog ib co uas kuv tsis tau noj dua thiab, kuv tsis tshua xis noj cov no thiab pos kas tis. Tab sis cov ntawm no no ces kuj nyiam noj thiab, kuj nyiam noj thiab. Tab sis yog tias cov no no ces tsis tshua nyiam noj thiab no na. Leej twg nyiam no los kuj peb noj ua ke na, los peb noj ua ke na. Ok, ntsib nej li no xwb.